Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lima tadhakkura wa tadhkira wa nafa'a wal intifa' wal ifada wal istifada wal hasalata wa masuka bi kitabillahi wa sunnati rasulih wa wajlah qurbihi wa sawabihi al hadrat sayyidina syafi'ina rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wasallam wa husan ila ruhil imam Habib Abdullah bin Ali Muhammad al-Haddad wa Habib Salim bin Abdullah bin Ahmad Syatiri wa ila ruhi walidina wa walidikum wa amwatina wa amwatikum wa amwatil muslimina ammah wa man amara hadzal makan sabiqan wa lahiqan wa man tasaddaqa fihi wa man abadallaha fihi Inna Allah yatawashahu birahmah wal maghfirah wa yaskunu bil jannah wa yakhtimu lana wa lakum bil husna fi khairin wa lutfin wa afiyah ila hadrati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimain bi dawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, muslimin, muslimat, hadirin, hadirat, tuan-tuan, puan-puan rahimakumullah. Insyaallah kita teruskan pengajian kitab Adab Sulukul Murid. Ini adab-adab seorang hamba yang ingin menghampirkan dirinya kepada Tuhannya, kepada Allah Subhanahu wa taala. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darain amin. وقد يبتلى المريد بالفقر والفاقة وضيق المعيشة فينبغي له أن يشكر الله على ذلك ويعده من أعظم النعم لأن الدنيا عدوة والله يقبل بها على أعدائه ويصرفها عن أوليائه فليحمد الله الذي شبهه بأنبيائه وأوليائه وعباده الصالحين فلقد كان سيد المرسلين وخير الخلق أجمعين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يربط حجرا على بدنه من الجوع وقد يمر شهران أو أكثر ما توقد في بيته نار لطعام ولا غيره إنما يكون على التمر والماء ونزل به ضيف فأرسل إلى أبياته التسع فلم يوجد فيها ما يطعمه الضيف ومات يوم مات ودرعه مرهونة عند يهودي في أسوء من شعير وليس في بيته ما يأكله ذو كبد كف من شعير فليكن قصدك أيها المريد وهمتك من الدنيا خرقة تستر عورتك ولقمة تسد بها جوعتك من الحلال فقط وإياك وسم القاتل وهو أن تشتاك إلى التنعم بالدنيا وترغب في التمتع بشهواتها وتغبط المتنعمين بها من الناس فسوف يسألون عن نعيمها ويحاسبون على ما أصابوا وتمتعوا به من شهواتها. Berkata Al-Imam Qutbul Irsyad wal Ibad Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, termasuk perkara yang akan berlaku kepada seorang murid, seorang hamba Allah Subhanahu wa taala yang tengah berusaha menghampirkan dirinya kepada Allah. Kadang-kadang berlaku pada murid ini ujian dengan kefakiran. Ujian dengan kefakiran, kemiskinan dan kekurangan kebutuhan hidup atau kebutuhan hidup yang sempit, keperluan hidup yang sempit. Ini banyak berlaku pada aulia'us sholihin, pada permulaan suluknya. Tapi pada akhirnya nantinya mereka akan dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala, dunia dan isinya dimudahkan baginya. Ini banyak berlaku kepada as-salafun sholihin. Kalau kita tengok masa tuanya, masa tua dah ada cucu, dah ada isteri, apa semua, ya mungkin mereka dalam keadaan kaya raya, kesenangan, kemudahan dalam hartanya. Tapi kita jangan tengok masa kininya, tapi masa sebelumnya, dan kesemuanya adalah dalam keadaan kefakiran dan kemiskinan. Jadi ada kemudahan bagi mereka dalam kehidupan di akhirnya. Oleh itu Syekh Abu Bakar bin Salim berkata, jangan melihatku ketika nihayah, ketika di ujung.
Tapi lihatlah pada bidayah, pada permulaannya. Dan kebanyakan memang orang-orang yang betul-betul ingin menghampirkan diri kepada Allah akan diuji kefakiran dan kemiskinan serta kehidupan yang sempit. Apa yang perlu dibuat kalau perkara tersebut berlaku? Maka hendaklah ia bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas semua itu. Bukan penyesalan, bukan ketakutan atau kerisauan, tapi kesyukuran yang perlu dia buat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana apa? Dan menghitungnya sebagai nikmat yang terbesar. Kerana dunia adalah musuh. Bagi manusia dunia adalah musuh yang memalingkan orang daripada jalan menuju Allah. Musuh yang memalingkan orang jalan menuju Allah Subhanahu Wa Taala. Orang dah kalau kena dunia, dia susah nak berhenti sudah. Sekarang orang mungkin contohnya orang bekerja, mula-mula kecil, susah nak kerja. Alhamdulillah niat baik, cari nafkah, cari untuk kehidupan supaya tak minta kepada orang lain. Akhirnya Allah buka, besar sudah. Dia punya kedai sudah besar. Bahkan bukan sewa lagi, dia dah beli kedai itu. Tapi dunia tak cukup seperti itu. Dia akan buat atau dunia tersebut akan menipu dia. Kalau awak buat kedai lain, sewa seperti yang dulu cerita awak ni, awak akan maju juga. Akhirnya sibuk dengan cabangan. Sibuk dengan yang ini, sibuk dengan. Lama-lama dia tak menghadap Allah Subhanahu Wa Taala sudah. Banyak menghadap dunia. Itu kan kebanyakan berlaku seperti itu kan. Bahkan kalau kita tengok cerita orang-orang kaya yang memang mula-mulanya dia miskin. Ketika miskin dia minta kepada Allah, tahajud katanya, saya dibuka sekarang, alhamdulillah berapa cawangan. Kita tanya bukan tanya dunianya, kalau tengok dunianya memang kendaraan dia mula daripada kancil sampai Lamborghini sekarang. Mungkin seperti itu. Tapi kalau tengok ibadahnya sama tak dulu masa awak miskin dengan sekarang? Ingat kepada Allah tu sama ke tak? Atau sekarang lebih sibuk? Maknanya apa? Dia akan kebanyakan menjawab, sekarang saya jarang lah. Tapi adalah saya sedekah. Alhamdulillah kalau orang seperti itu. Tapi nak menghadap, nak solat, nak jamaah itu banyak keluar sini, kena buat kursus sini, tengok-tengok kat sana, banyak kesibukan. Lala sekali ya tak ada perbuatan atau amalan yang dia buat untuk menghampirkan dirinya kepada Allah. Oleh sebab di sini disebut dunia ini adalah musuh. Yang namanya musuh bukan menyampaikan kita pada tujuan, tapi menyesatkan kita daripada tujuan. Itulah dunia, kebanyakan seperti itu. Kesedihan untuk kefakiran, kemiskinan itu normal ya. Normal. Janji dia tidak menyalahkan Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam keadaan fakir miskin kita masih dituntut untuk mencari nafkah, untuk bekerja masih. Tapi bedanya apa? Bedanya kalau orang kaya tu bekerjanya itu bukan untuk cari nafkah sudah, tapi untuk menambah kekayaan. Tapi kalau orang miskin bekerjanya yang jual-jual tepi jalan ni, secara pandangan zahir ya kita lebih seronok bila duduk dengan orang yang kerja kat office, cantik dia punya office, bangunan dia besar kan seronok. Tapi secara batinnya, hakikatnya pahala kalau secara gini banyak lebih dapat pahala banyak yang tepi jalan sebetulnya. Sebab mereka mencari rezekinya untuk nafkah. Allah SWT mengatakan ya, siapa orang yang mencari nafkah di jalan Allah. Tapi orang yang mencari mencari dunia untuk kekayaan dan untuk bangga-banggaan, dia akan jumpa Allah dan Allah murka padanya. Istilahnya orang yang kaya terus bekerja untuk bangga-banggaan ya, untuk bangga-bangga dan menambah watakasurun fil mal dan memperbanyak harta, itu Allah murka. Itu menuju kemurkaan Allah. Yang sepatutnya kita hamba adalah menuju cinta atau ridha Allah SWT. Macam mana yang kaya supaya dapat ridha Allah? Ya dia niatkan saya punya kilang apa semua untuk memberikan pekerjaan kepada orang-orang yang belum kerja. Tolong-tolong orang yang bekerja. Nanti saya zakat akan saya macam mana niat dia. Tak mesti sedekah. Jadi buka peluang pekerjaan. Jadi bukan untuk memperbanyak hartanya, tapi mempermudah kaum muslimin untuk bekerja. Nanti orang muslimin atau pekerja dia ambil yang muslim, yang amanah, orang yang kekurangan dipekerjakan di sana.
Ini termasuk di jalan Allah. Walaupun dia kaya, tapi niatnya beza. Yang satu kaya memperbanyak harta, ini menuju murka Allah. Yang ini kaya, masih bekerja untuk mudahkan kaum muslimin, ini dalam ridha Allah SWT. Dan untuk orang fakir itu sendiri, ia wajib bekerja. Wajib bekerja sebagaimana yang diajarkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Sayyidina Ali tak ada duit, tapi dia bekerja juga. Bahkan Nabi Muhammad SAW pernah menegur kan, seseorang yang meminta-minta di pasar tu. Dipanggil oleh Nabi, tengok masih muda lagi. Akhirnya tanya oleh Rasulullah, awak ada apa di rumah? Tak ada apa-apa ya Rasulullah, melainkan karpet saja. Suruh ambil karpetnya, dijual oleh Nabi di pasar. Kata laku 6 dirham. 3 dirham dibelikan nasi untuk hari tersebut, 3 dirham untuk beli tali dan kapak ya. Untuk beli kapak. Nasi ini bagikan baik. Akhirnya kata Nabi, ini nasi bagikan kepada keluargamu untuk makan hari ini. Kapak ini pergilah engkau ke hutan cari kayu kat sana. Subhanallah, hari-hari boleh tabung 1 dirham, 1 dirham, 1 dirham, sehinggalah dia berkecukupan. Orang kerja itu sudah diridai oleh Allah SWT. Alhasil dunia adalah musuh. Ada beberapa kemungkinan ya bila kita berdoa kepada Allah khususnya tentang dunia. Habib Ali Halabsi sebetulnya tak pernah minta dunia. Mulai saya lahir sampai saya akhir umur ni tak pernah saya minta dunia. Dia katakan malu. Tapi kita juga perlu minta dunia kan. Tapi kadang tak dikabulkan oleh Allah. Jadi ada beberapa kemungkinan. Yang pertama, Allah bukan tidak mengabulkan tapi hanya menangguhkan. Hanya menangguhkan pemberiannya pada waktu yang tepat dan masa yang tepat dalam situasi yang tepat. Allah menangguhkan saja. Istilahnya mungkin kita sekarang minta sesuatu yang sangat besar terus diberi oleh Allah. Lala sekali pemberian ini membuat kita lalai kepada Allah. Ia tak baik juga kepada kita. Jadi Allah tangguhkan pada masa yang tepat kita situasi keadaan yang sesuai. Kita bersyukur dengan pemberian tadi, kita bersyukur, kita gunakan di jalan Allah, kita tangguhkan. Ada kemungkinan juga Allah akan, tapi doa tak akan sia-sia. Sebab doa ini adalah mukhul ibadah. Intisari pada ibadah. Orang yang berdoa, dia telah ibadah. Ya kalau sudah ibadah, pasti ada balasan, ada pahala. Oleh sebab itu orang yang berdoa, dia pasti dapat pahala. Kemudian kalau doanya tak dikabulkan, dia akan diberikan kepadanya nanti di akhirat. Kalau sekiranya tidak ditangguh di dunia. Yang ketiga kemungkinannya adalah sesuatu yang diminta padanya adalah tidak baik untuk orang tersebut. Asa apa dikatakan dalam Al-Quran itu? Mungkin kamu menyangka itu adalah baik untukmu, padahal itu adalah tidak baik. Ya. Jadi Allah SWT tidak memberikan kerana Allah memberikan yang lebih baik pada kita semua. Malu berdoa pun ada juga. Apa awak nak berdoa lagi? Awak ingat Allah ni tak tahu ke? Ya. Istilahnya kalau kelaparan contohnya kan. Kalau ada orang kelaparan. Kemudian mintalah kepada Allah, kata orang yang lapar. Kenapa saya kena minta Allah? Allah tahu saya lapar. Tak perlu minta, Allah dah tahu. Ada orang yang makom seperti ini. Ada orang yang magamnya memang meminta. Tapi perlu diingat, minta kepada Allah bukan kita ragu pada pengetahuan Allah. Pernah kita ragu pada pengetahuan Allah? Ya Allah bagi saya syifa. Ya Allah bagi saya kabar hari ini hari Jumat contohnya. Tak ingat hari Jumat, kalau kuliah 9,5 bukan 10,5 ya. Istilahnya bukan adakah kita ragu Allah ni tak tahu hari ini hari Jumat? Ya pasti tahulah. Pasti tahu kalau kita tak tahu kan. Tapi kita bukan arah sana kita tujuan berdoanya, tapi hanya menunjukkan keperluan kita kepada Allah SWT. Jadi nak katakan makom-makom tu ini yang tinggi, kalau tak minta tinggi tak mesti juga. Kadang ada juga orang yang tak minta sebab sombong dia. Ada apa nak minta, aku dah ada. Ada juga yang seperti ini. Ada juga yang seperti pemikiran seperti itu. Jadi kalau lihat magamnya sama akhirnya. Yang tak minta dikarenakan dia cukup dengan pengetahuan Allah. Seperti Nabi Ibrahim ketika dicampak ke dalam api ditawarkan oleh Jibril. Ya Jibril, kepadamu saya tak perlu apa-apa. Kepada Allah, kalfa imurabbi bisuali atau bihali kan. Cukup ketahuan Tuhanku tentang keadaanku. Jadi
tak perlu minta lagi kata Nabi Ibrahim, makam Ibrahim. Dan makamnya Nabi Muhammad, Nabi kan berdoa. Nabi segala keadaan banyak berdoa Nabi. Nak masuk tandas kan berdoa, nak keluar rumah berdoa, nak berperang pun berdoa, nak musafir berdoa. Jadi makamnya Nabi berdoa. Bukan maknanya Nabi, saya nabinya, saya rasulnya, Allah tak akan celakakan saya. Pasti Allah jaga saya. Itu pasti sudah. Keyakinan Nabi seperti itu, tapi Nabi masih meminta. Jadi antara makam berdoa dan berdoa itu sama lah dalam satu keadaan sama jadi. Tapi afdalnya kita dianjurkan untuk berdoa, kata Imam Haddad tadi. Faddu'ai wa wabtihali syahidun li biftiqari, kan itu kan. Doa dan tadurukku, permintaanku kepada Allah adalah sebagai saksi keperluanku kepada, aku sangat perlu kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, menerima saja afdal, bersyukur kepada Allah dapat hadir lagi. Tapi ada perkataan dari kalam hikmah. Perkataannya, man sa'ala dunya ila rabbih sa'ala tula qiyamihi baina yadayhi yaumal qiyamah. Siapa yang meminta banyak harta, barang siapa yang meminta banyak harta, maka dia telah meminta untuk dilamakan berdiri di mahkamah Allah Subhanahu wa taala. Ya kan, betul juga kan? Kalau kes itu satu saja, kalau kita ada kes masuk mahkamah, berapa kes awak? Satu. Okey, settle. Dia satu je ditanya, salah ke tak salah? Oh, dia tak salah. Okey, lepas. Tapi kalau dia minta banyak, kes dia banyak, ada 100,000 kes dia, lamalah di mahkamah. Kita masuk mahkamah dah sejuk panas dingin gitu. Badan dah panas dingin, nak makan pun tak lalu, badan dah pukul 9 contohnya. Dah tak sedap hati, tak sedap perasaan. Lalu dikatakan siapa yang meminta banyak harta di dunia ini, maka dia telah meminta lama untuk berdiri di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Itu fid dunia hasanah, ya, kebaikan. Jadi dunia ini kalau kita jadikan wasilah kepada akhirat, ya bukan dunia nama dia. Tak sebut dunia. Kalau kita jadikan wasilah kepada akhirat, dunia ini bukan dunia tapi akhirat. Seperti tadi orang kaya tadi yang ada hartanya untuk membuka peluang kerja kepada orang lain, itu bukan dunia, bukan cari dunia dia, cari akhirat. Sama dengan kita makan. Kita makan berlimat-limat ria untuk kita bangga-banggaan dengan makanan atau semua kan, sekarang ambil gambar apa semua kan. Tak ada lagi orang yang makan untuk kekuatan dia, itu bukan makan dunia dia, makan akhirat. Maksudnya pekerjaannya ada pekerjaan akhirat. Sama dengan harta. Orang yang bekerja untuk apa? Supaya kita tak minta angkat tangan kepada manusia ni. Tak memerlukan belas kasihan manusia, supaya kita bebas, bahkan kita boleh bantu manusia. Iaitu maknanya dia cari akhirat, bukan cari dunia. Jadi walaupun kita di dunia, kadang orang ini melakukan akhirat, yakni mencari akhirat. Nampaknya dunia tapi mencari akhirat pada hakikatnya. Baik, tapi banyak berfikir kita, kalau dunia dimiliki Yahudi, Muslim tak akan maju, kan macam tu kan? Padahal Imam Haddad berkata lain sini. Dipikir dulu Nabi Muhammad kaya, atau Nabi Musa atau Nabi Isa yang kaya, bukan, tak ada yang kaya. Pertolongan itu bukan sebab kekayaan. Ada orang tak boleh, Ustaz, kalau ekonomi dimiliki oleh orang kafir semuanya, kita tak boleh buat apa-apa. Kata siapa tak boleh buat apa? Ya, kita boleh ibadah kepada Allah SWT. Tapi ditakutkan apa? Kalau sekiranya kita dah betul-betul dunia ini dipandang remeh oleh kita, cari dunia, pasti tujuan kita untuk akhirat. Masalahnya kita masih memandang dunia ini mulia. Kita masih memandang mana yang ni cantik, mana yang baju pakaian mewah, yang mana yang kaya. Kita masih bedakan orang seperti ini. Kan bahaya kan? Kalau ada tamu misalkan. Ada tamu datang rumah kita. Satu orang kaya datang. Masya Allah disambut oleh Al-Badru. Orang miskin datang. Tapi dia kawan kita di surau, di masjid. Istiqamah ke masjid. Biasa saja. Ini bahaya sudah. Allah murka pada tuan rumah ni. Jadi awak lebih lebih mencintai, lebih menghormati orang yang
bersama musuh kami dunia kan tak dilihat oleh Allah. Dan kamu telah menghinakan orang yang tak menghormati orang yang dekat kepada kami. Kalau orang masih melihat dunia dengan kemewahan, ya bahaya sudah. Jangan cari dunia, bahaya. Dunia ini bukan cari duit, dan duit itu untuk nafkah kita, bukan dunia, akhirat. Maksudnya dunia itu adalah yang lebih daripada keperluan kita dan untuk syahwat dan kemegahan serta bangga-banggaan antara harta benda tadi. Baik, di sini kita supaya susah memang tak nak cinta dunia itu susah. Kalau ada dua kawan kita nih duduk satu berada orang nih, satu yang miskin, confirm kita lebih condong kat dia yang kaya. Cari gaji tinggi, ya tengok tujuan nantinya, tak ada masalah niat dia. Tapi ialah sekarang orang oil and gas tu minyak ya. Kalau minyak dapur. Kerja dapur macam tu tak. Ya memang bangga-banggaan. Kalau bangga-banggaan Allah murka memang. Cari dunia untuk bangga-banggaan, Allah murka. Tapi kalau untuk tolong, saya nak rehatkan orang tua saya contohnya. Saya nak tolong bantu makcik-makcik saya, ya tak ada masalah sebetulnya. Ia tanya kalau seperti itu kesnya, anak pilih kerja yang gaji tertinggi, tanya tujuan dia. Kalau dapat gaji tinggi nak buat apa? Oh, saya nak didik anak supaya sekolah keagamaan ya, sekolah istilah ke akhirat, bukan sekolah gaji tinggi lagi, itu memperbanyak harta nantinya. Sebab anak pun ditegur juga oleh Imam Ghazali. Orang yang menyimpan harta untuk anaknya itu seakan-akan Allah tak akan memberi rezeki pada anak dia. Seakan-akan dialah pemberi rezeki pada anaknya, bahaya juga. Ya, Nabi Muhammad SAW kan pernah ada tamu ini bukan orang soleh kan, tapi dia pemimpin di kaumnya, ketua masyarakat istilahnya. Akhirnya Nabi berdiri, Nabi dudukkan sebelah Nabi. Sebab kenapa? Dia terhormatnya. Bukan karena mengharap pujiannya atau karena kekayaannya, tapi menghormati dia sebab dihormat oleh orang lain. Itu dengan niat seperti itu tak ada hal. Tapi sekarang kan ada orang yang buat kenduri, hari pertama orang kaya, hari kedua orang kurang sikit. Hari ketiga orang miskin-miskin sudah baki-baki itu. Jadi dapat tulang di hari ketiga. Ini bahaya. Kan ada orang seperti ini kan. Iya tak. Tapi macam ni memang susah. Dunia itu memang kita mau tak mau, wow macam itulah kan. Hairan jugalah. Oleh sebab itu Nabi kalau hairan pada sesuatu keduniaan, dianjurkan baca doa itu, innal aisha aisyul akhirah. Sesungguhnya kehidupan akhirat. Kalau kita nampak bangunan rumah, cantiknya rumah ni tak pernah renovate. Doanya apa? Innal aisha aisyul akhirah. Sesungguhnya kehidupan adalah kehidupan akhirat. Tapi dalami doa ini, innal aisha aisyul akhirah tu sesungguhnya kehidupan akhirat. Maknanya ini dunia, bukan akhirat. Ini dunia bukan akhirat. Jadi mengurangi kehairanan kita tentang perhiasan dunia ini. Innal aisha aisyul akhirah. Nampak kereta contohnya. Innal aisha aisyul akhirah. Ain yakshin ya. Innal aisha aisyul akhirah. Ini selalunya dibaca ketika umrah atau haji, sebab bangunan di sana mula daripada dulu lagi ada renovation, ada pembinaan. Sampai sekarang pun. Sampai sekarang kan pembinaan megah. Kita kadang tak nampak bangunan semegah sana. Mungkin sekarang boleh nampak lah sebab kita ada YouTube kan. Dulu kan tak ada kan. Kita pergi haji daripada kampung pergi sana, besarnya, heran-heran. Itu yang disunahkan dalam Al-Qarun Nawawi, doa ini. Dalam kitab zikir Imam Nawawi, doa ini kalau kita nampak kemewahan, kemegahan dunia. Innal aisha aisyul akhirah. Di jalan kita naik kereta, nampak kereta, cantiknya kita, baca itu sudah, sunnah sudah. Kereta itu mungkin mahal sekarang, tapi 5 tahun akan datang dah turun harga. Itulah dunia kan. Itulah. Masya Allah tabarakallah. Boleh. Masya Allah tabarakallah atau salawat ke atas Nabi. Itu untuk menolak ain kan. Boleh digabung daripada.
Masya Allah kita kan heran sebetulnya. Masya Allah cantiknya. Bilalah saya dapat rumah macam ni. dia pikir berapa kali saya tak jamaah nak buat rumah ni. Dia kan cari duit istilahnya kan. Berapa kali saya cuai kan ada orang macam tu. Aisyul akhirat baik. Dikatakan kerana dunia adalah musuh dan Allah menghadapkannya, yakni memberikan dunia ini kepada musuh-musuhnya. Allah memberikan dunia ini kepada musuh-musuhnya. Bila Allah benci pada seseorang, diberi dunia ni. Diberi dunia ya, tapi bukan harta. Ustaz saya kaya, contohnya ada orang, ustaz saya kaya, maknanya saya musuh Allah. Bukan, tak semestinya. Bila kekayaan awak digunakan untuk jalan akhirat, untuk bantu saudara mara, untuk membuka peluang pekerjaan, untuk membuat madrasah dan selainnya, itu bukan dunia yang dengan awak ni, tapi adalah akhirat. Allah bagi akhirat, bukan bagi dunia. Bila kita jumpa orang-orang kaya yang suka membantu, bersedekah, apa semua, itu bukan ahli dunia, ahli akhirat orang ni. Tapi dunia ini ditegaskan oleh Imam Haddad hanya diberikan kepada musuh Allah. Dunia yang hanya untuk tafakhur, sekali makan. Makan biasa ni, makan pagi 3.000 contohnya. Seorang 3.000. Kan ada satu kali malam sampai 30.000 dengan kawan-kawan. Kan ada seperti itu sekarang. Di Abu Dhabi tu kalau dah tunjuk dia punya resip, orang-orang gila-gila. Sampai di Indon pun ditiru juga. Tapi alhamdulillah yang menunjukkan tu bukan orang-orang Islam. Bahkan sampai 2 hari 300.000 dia orang. Pergi Bali, pergi Lombok, naik helikopter, private jet. Ya ahli dunia seperti ini. Itu yang di Mekah. Labbaik innal aisha aisyul akhirah. Innal aisha innal aisha. Baik, dikatakan dan Allah menghadapkan dunia ini kepada musuh-musuhnya dan memalingkannya daripada para walinya. Para wali. Baik. Tapi ada juga wali-wali yang kaya kan. Wali-wali yang kaya seperti sekarang guru-guru kita contohnya Habib Bakar Adni, Habib Umar itu kaya semua, rumahnya berapa biji. Tapi masalahnya bersama mereka ini dunia ke akhirat. Atau dunia itu disimpan dalam hati atau tak. Mereka kan dah tahap-tahap yang tak memikirkan dunia, tak kisah dengan dunia. Tak kisah dengan dunia. Bahkan ada salah satu guru ni, dia masih hidup sekarang. Dia kalau ceramah, Masya Allah, jemputan ke mana-mana. Dapat banyak. Dimasukkan plastik. Duit envelope tu, plastik. Ada yang bagi 3.000, ada yang bagi 1.000. Banyak duit. Tapi ketika minyak dia habis, beli minyak. Ini kawan saya yang cerita ni. Satu guru dengan saya. Ketika minyak habis, dia pinjam duit kepada kawan saya. Syekh nama dia. Syekh Bakbud. Syekh, ada duit saya. Buat apa Ustaz? Saya nak beli minyak. Minyak habis kan? Saya nak beli. Terkejut dia. Padahal duit banyak tu. Padahal duit banyak kan. Lala sekali dia diberi pinjam 200.000 atau 60 ringgit. Beli minyak 60 ringgit. Tak tahunya duit semua tu. Dia tak tengok dan dia tak kisah pun, tak kira, masuk terus madrasah. Jadi duit orang bagi ni tak pernah ditengok. Datang tempat ini bagi berapa tak tahu. Yang tahu tu anak muridnya lah yang buka. Dia pun tak peduli. Jadi nak bagi 50 ringgit, nak bagi 10 ringgit dia tak kisah. Janji dia mengajar, menyebarkan dakwah. Itu masih ada orang seperti ini. Jadi tak kisah. Semalam saya datang ke sana, kawan-kawan adik saya salam semua. Habis salam ada yang bawa duit. Campak-campak macam tu je tak tengok. Jadi awak nak bagi siapa, berapa nak bagi RM1 pun jadi. Kalau kita istilahnya kalau kita memang ini kan bagi RM1 pun tak berkesan. Senyuman, sambutan dan pembicaraan tak berkesan. Tapi kalau kita tengok tebal sikit, ahlan wa sahlan duduk sini. Jadi macam tu kan sifat kita ni. Jadi keduniaan tu masih nampak sangat. Tapi kalau dah kosong, pakcik duduk pakcik. Biasa saja sudah. Jadi masih ada orang seperti ini, nama dia zuhud. Ya, zuhud ya.
Nak tahu alamat zuhud, kita zuhud tak zuhud, ada di sini Imam Haddad dalam Risalah Jami'ah berkata ini. Ini penilaian kita untuk diri kita sudah. Jangan nilai orang lain pula kan. Tanda orang zuhud. Zuhud tu bukan kita pakaian-pakaian buruk tau. Bukan pakaian-pakaian yang kumuh, tak gosok, kotor, hitam semua. Itu bukan zuhud. Itu kompros kata orang Jawa. Tak suka, istilahnya suka apa? Tak suka basuh, tak mandi itu. Bukan zuhud nama dia, merunduk. Tanda orang zuhud tu salah satunya Allah yafraha bil mawjud wa la yahzuna 'alal mahgud minad dunya. Dia tak bergembira, tak bahagia, tak seronok dengan apa yang ada padanya. Jadi dapat duit tak seronok sangat, tak apa sangat. Bukan tak bersyukur, tak seronok, tak bahagia. Dan juga dia tak sedih ke atas kehilangan daripada dunia. Bila dunia dia hilang, biasa saja sudah. Jadi dapat dunia dia tak berbahagia, kehilangan dunia dia tak sedih. Dia tak sedih. Ini zuhud nama dia sudah. Susah kan? Susah. Kita hilang handphone saja dah pening dah. Jangan handphone, duit RM10 dicari 2 hari kita cari. Manalah aku patut beli RM10 ni kan. Padahal Allah dah bagi RM200 dah hari, masih dicari RM10. Patut saya zuhud ni, saya tak cinta dunia. Sudah penipu. Ini tandanya sudah. Ya maksudnya nipu dia tahu, dia sendirilah tahu, bukan kita nak hukumi orang lain. Jadi kalau masih ada kegembiraan, kebahagiaan dengan dunia, masih ada rasa di hatinya masih ada dunia lah. Atau sedih dengan kehilangan dunia, ya sama juga. Jadi tidak berbahagia dengan datangnya dunia yang ada padanya dan tidak sedih bila hilangnya dunia daripadanya. Itu zuhud sudah orang seperti ini, menganggap biasa. Oleh itu anak Syekh Abu Bakar bin Salim, Sayyidina Husain bin Syekh Abu Bakar bin Salim ditegur oleh orang kampungnya. Engkau ni anak ulama tapi kaya raya, kebun dia, kurma dia berhektar, sangat luas. Luas sangat. Mana ada ulama kaya-kaya macam patut ulama itu zuhud miskin macam itulah. Duduk di kubuk, jangan di banglo contohnya. Contohnya patut ulama seperti itu kata Syekh Husain. Kau tahu duniaku itu seandainya kau bakar sekarang, aku tak sedih pun. Itu adanya dunia tu aku tak bahagia. Nak ada tak ada aku tak kisah. Janji aku terus boleh ibadah kepada Allah. Itu baru betul kalau macam tu. Tapi jangan dicabar pula dunia bakar rumah apa semua kan. Bakar kereta tak perlu seperti itu. Tapi apa? Dan memalingkannya daripada wali-walinya. Allah SWT akan memalingkan cinta dunia ya, bukan dunia. Istilahnya makna dunia tahu kan? Dunia yang memalingkan kepada akhirat. Tapi kalau dunia yang mengarahkan akhirat tu bukan dunia tapi akhirat. Tapi akhirat. Oleh Syekh Abu Bakar bin Salim setiap hari kan masak. Anak dia sedekah terus. Walaupun kurma bila dah bertan-tan kurma panen apa? Menuai kurma terus sedekah sudah. Bukan zakat-zakat saja disedekahkan banyak-banyak. Jadi memang tak ada dalam hati sudah. Tak ada dalam hati. Tapi ini perlu mujahadah lah, kan? Perlu mujahadah. Maka hendaklah ia bersyukur kepada Allah yang telah menyamakan bagi orang yang diuji dengan kefakiran. Hendaknya bersyukur kepada Allah yang telah menyamakan keadaannya dengan para nabi, wali dan hamba-hambanya yang soleh. Dulu pemimpin Rasul dan sebaik-baik makhluk, yakni Nabi kita Nabi Muhammad SAW, mengikat batu di perutnya kerana kelaparan. Jadi orang fakir bersyukurnya kenapa? Kerana keadaannya dia telah disamakan oleh Allah SWT dengan keadaan para anbiya wal mursalin. Tengok dalam segi ininya, jangan tengok dalam segi kekurangannya. Sebab Nabi Adam diturunkan kat dunia ini untuk bukan memuliakan Nabi Adam. Nak tanya, kalau orang di penjara atau kena denda, kena penjara, agak-agak dimasukkan penjara yang tak selesa atau selesa? Dihukum, orang dapat hukuman sebab buat satu kesalahan. Jadi dia akan dipenjara kan, akan dihukum. Tempat hukuman dia, tempat penjara dia, selesa ke tak selesa? Pasti tempat yang tak selesa, tempat yang menyiksa, tempat yang tak seronok istilahnya. Nabi Adam buat satu kesilapan, dihantar ke dunia. Dunia ni penjara. Penjara untuk apa? Untuk orang-orang yang sudah selesa sebelumnya.
Jadi kalau ada orang yang selesa di dunia, ya maknanya dia selesa di penjara. Selesa di tempat hukuman. Mungkin dia menteri yang korupsi, terbukti akhirnya di penjara. Mungkinlah penjara dia seronok, tapi seronoknya di penjara juga. Dia tak bebas juga. Ada sabda Nabi, ad-dunya sijnul mukmin. Dunia ini penjaranya orang mukmin. Sebab kenapa? Yaitu sebab tempat kita bukan sini. Maksudnya apa? Dunia ini adalah tempat hukuman. Ya nak cakap hukuman Nabi Adam ni, ya kita tak merendahkan Nabi. Maksudnya tempat pembelajaran atau pendidikan atau hukuman atau penjara istilahnya bagi orang yang telah membuat satu kesilapan. Ya. Jadi diletakkan di dunia. Kalau ada orang dunia selesa, seronok di sini, itu yang Nabi heran tu. Macam mana saya tak selesa di dunia, kata Nabi. Saya tak cari dunia ini, tak minta dunia ini. Oleh Nabi yang paling ditakutkan bukan fitnah apa, ditakutkan apa? Dibuka bagi umatku dunia. Takut dia selesa, akhirnya salah alamat nantinya. Salah tujuan. Nah, itu dalam pandangan yang lain. Pandangan orang yang masih mengenal akhirat. Yang masih tahu akhirat. Memang dalam pandangan lain dia mazra' atau ladang, tempat kita menanam atau mencari bekal, mencari bekalan. Itu dalam segi orang beriman. Yang tak beriman, dunia ya sudah, kenikmatan sudah. Takutnya tertipu kat sana. Kalau mazra' kita ibadah, kita puasa, kita menolong. Ada orang kan lalai dengan dunia kan. Lalai. Satu komuniti, contohnya ada komuniti, kereta je ada komuniti sekarang. Yang kerja kan, komuniti kereta ni datang, jumpa berapa hari, nanti melancong kat sana. Lepas tu ibadahnya tu macam mana dia ni? Itu komuniti yang satu, yang jenama ni lagi minggu depan. Jenama ni habis dengan dunia saja hidup dia. Lepas tu ada kerusakan, nak repair apa macam-macam sudah. Ya dunia sibuknya. Sibuk dengan dunia. Baik, dikatakan mengikat batu, yakni Nabi Muhammad SAW mengikat batu di perutnya kerana kelaparan. Kadang-kadang selama 2 bulan atau lebih tidak menyalakan api di rumahnya untuk makanan atau selainnya. Beliau bertahan hanya dengan kurma dan air. Ini kehidupan Nabi Muhammad SAW. Maknanya kalau orang yang lebih daripada makannya, lebih bersyukur sepatutnya. Kalau sama makan dan makanannya adalah kurma dan air, ya sudah bersyukur, sama dengan Nabi dia sudah. Sama dengan Nabi Muhammad SAW. Tak pernah lagi kan. Setiap hari ayam gitu ni. Seburuk-buruknya lauk adalah. Itu pun tak bersyukur lagi. Suatu ketika datang tamu dan beliau mengantar tamunya ke 9 rumahnya. 9 tamu, 9 rumah maksudnya 9 bilik ya. Rumah isteri-isterinya ni. Tak satu pun di dalamnya didapati makanan untuk tamunya. Jadi ditanya kepada salah satu isteri, ada lauk, ada makanan ke untuk tamu saya? Tak ada. 9 ni tak ada semua. Maknanya yang zuhud dunia ini, yang tak istilahnya yang menjauh daripada dunia itu bukan setakat Nabi, istrinya pun ikhlas. Menjauh juga seperti yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Memang ada riwayat Nabi memberi nafkah untuk 1 tahun. Jadi bukan untuk 1 bulan. Nabi kadang beri nafkah kepada anaknya bila dah ada harta. Nabi ini akan bagi hartanya itu pada isteri-isterinya. Ini 1 tahun, nafkah 1 tahun. Untuk Nabi tak simpan. Untuk diri Nabi tak simpan. Jadi makan di rumah istrinya. Ya, itu satu. Itu satu. Ya kan? Kemudian kalau ada tamu, Nabi itu pinjam makanan. Baik, saya pinjam ya untuk bulan yang 12 ni. Pinjam kat istrinya, untuk tamunya, pinjam lagi. Itu habis. Jadi habis macam tu. Habis lagi sampai habis semua. Ya. Jadi memang tak ada dunia langsung kehidupan Nabi. Dalam ibadah Nabi paling baik, hisab dia pun paling senang istilahnya. Kalau orang biasa pun hisab senang, tak ada harta kan. Tak ada dunia. Baik. 3 minit lagi ni. Baik, di sini Imam Ghazali, ini hakikat dunia, mungkin boleh mengurangi kecintaan kita kepada dunia ini. Di dalam Ihya diterangkan oleh Imam Ghazali tentang hakikat dunia. Paling kurang kita benci dunia, bukan benci akhirat. Dunia yang menuju akhirat namanya akhirat. Tapi dunia-dunia yang kita suka ni pakai kain. Kalau orang Indo tu pakai kain mahal. Kan? Kain kita kan kain wadimor, kain atlas biasa je kan. RM60, RM120 dah. Kira mahal lah. Kat sana kain sampai harga RM3,000. Lebih kurang
Kalau kita sampin tu lah, sampin kan ada yang 15.000 juga kan. Sampin. Seperti itu. Orang yang lebih daripada keperluannya itu bahaya sudah. Kain-kain biasa mungkin kalau dia nak cantik yang harga mungkin 600 tu boleh lah kot. 600 cantik sikit, tahan lasak apa semua. Itu untuk keperluan dia tak ada hal. Tapi untuk bangga-banggaan itu bahaya. Itu namanya dunia. Baik, hakikat dunia. Lihatlah dunia, kata Imam Ghazali, fanzuru ilaihi bi'ainil haqiqah. Tengok dunia ni dengan hakikatnya, jangan zahir saja. Oh, zahir seronok, dapat minum, pergi senang, apa private jet apa semuanya. Tengoklah dunia dengan pandangan dengan hakikatnya. Fa innaha darun kasurat bawa ikuha. Dunia ini adalah tempat tinggal yang banyak bawa banyak ujiannya. Banyak cabarannya. Bahaya dunia. Nak cari dunia kita kadang dengki dengan orang lain, fitnah sana, fitnah sini. Dunia adalah tempat yang banyak ujian, cabarannya. Wa zamma khaliquha. Dan Allah telah mencaci dunia. Dunia ini telah dicaci, dihina oleh Allah SWT. Kan tak dipandang oleh Allah dunia ini. Mula daripada diciptakan sampai tercipta, Allah tak mandang dunia. Sebab hinanya. Dunia adalah hina di pandangan Allah SWT. Atau telah dicaci oleh Allah SWT. Jadi duha yubla. Perkara yang baru di dunia, benda baru dunia akan rusak. Benda baru di dunia akan rusak. Kita dapat baju baru, kereta baru, beg baru, kasut baru. Ya rusak juga nanti. Dan bahaya bila digunakan pada selain Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau saya nak berjalan Ustaz supaya tak kesakitan, itu untuk ke masjid apa semua ini akhirat. Tapi masalahnya kan kita tak seperti itu kan. Beli yang ini supaya nampak yang bling. Ya, akhirnya nampak dia punya kasut tu, kenapa mengkilau sangat ni kasut dia. Contohnya. Wa mulku hayafna, dan kekuasaan di dunia akan sirna. Orang berkuasa dunia yang cari kekuasaan di dunia akan sirna dia. Paling kurang 5 tahun ya. Menteri 5 tahun ya. 5 tahun. Wa azizuha yazul, orang yang mulia di dunia akan hina di akhirat. Mulia di dunia akan hina di akhirat. Wah, ini orang mulia, habis dia pententang kata orang Jawa. Sifat dia angkuh, sombong sudah. Hina, engkau miskin, pergi sana. Ini hina di akhirat. Sebab akan dituntut oleh orang-orang yang telah dia zalimi. Itulah dunia. Kalau kita mulia, itu banyak kita menghina orang. Tapi kalau tak ada ilmu, tak ada ilmu, tak ada tujuan akhirat. Wa azizuha yazul. Orang yang mulia di dunia akan hina di akhirat. Mulia di dunia akan hina di akhirat. Ini kita tak cakap Fir'aun sudah. Fir'aun tu pasti sudah. Bahkan orang-orang muslimin yang jadi kepenguasa, banyak buat zalim, tengok nanti dipijak-pijak tu oleh rakyatnya. Dipijak-pijak oleh rakyatnya. Orang mulia di dunia akan hina di akhirat. Wa kasiruha yagil, orang yang banyak harta dunia, orang yang banyak dunia akan miskin di akhirat. Orang banyak dunia harta di dunia akan miskin di akhirat. Ini hakikat dunia. Maksudnya apa? Maksudnya kan banyak harta kita kan. Lala sekali kita dituntut, awak dah ambil harta ini, awak tak tolong ini, akhirnya dia tak cukup pun harta dia yang dimiliki untuk di akhirat. Lala sekali jadi sedikit dan miskin di akhirat. Oleh Nabi kan pernah bersabda, orang yang paling kenyang di dunia adalah orang yang paling lapar di akhirat. Kan seperti itu kan? Secara zahir apa yang kita faham? Orang yang selalu kenyang di dunia, banyak kenyang di dunia, dia akan paling lapar nanti di akhirat dia. Sebab dia tak peduli orang lain. Dia fikir diri sendiri. Dia tak peduli kalau harta dia banyak, nanti miskin di dunia. Sebab tak fikir cara dapat harta. Tak fikir cara menggunakan harta dia. Miskin nanti di akhirat. Ini yang bahaya. Agak-agak kita kuat. Wahayyuha yamutu. Orang yang hidup di dunia akan mati di akhirat. Maksudnya apa? Orang yang merasa selesa di dunia akan tak selesa nanti di akhirat. Wahayyuha, orang merasa hidup di dunia, inilah duniaku, merasa ini.
yamutu, di akhirat akan mati dia. Orang mati tak boleh buat apa-apa sudah. Wa khairuha yafutu, dan kebaikan dunia akan menghilangkan kebaikan akhirat. Fastaiqizu rahimakumullah min ghaflatikum. Kata Imam Ghazali, bangun, bangkit. Kan? Orang-orang, wahai kalian yang dirahmati Allah, daripada kelalaian kalian. Dunia yang kalian cari seperti ini. Nak cari apa? Banyak harta. Nanti jadi paling miskin. Nak cari apa? Kuasa. Nanti paling hina. Nak cari apa? Kehidupan selesa selesa dengan istilahnya ini tanpa memandang akhirat. Kalau akhirat. Maka kalian akan yamut, mati nanti di akhirat. Maksudnya tak ada harapan dia di akhirat, sudah mati, tak ada harapan di akhirat. Nauzubillah min dzalik. Jadi ini dikatakan hakikat dunia oleh Al-Imam Al-Ghazali nasihatnya. Jadi dah rumah, tempat tinggal yang banyak ujiannya, tempat yang dimaki atau dicaci oleh Allah SWT, hina di hadapan Allah, barunya akan rusak, kerajaannya akan sirna, orang mulia akan hina nanti di akhirat, yang banyak akan menjadi sedikit, yang banyak harta akan sedikit, akan miskin nanti di akhirat. Orang yang hidup di dunia merasa banyak boleh buat apa, di akhirat yamut tak boleh buat apa sudah. Di dunia saya boleh dapat ada duit banyak kan, boleh buat semua benda dia. Nak pergi ni tiket je, pergi mana dia, nak pergi Belanda terus hari ni juga. Pergi mana-mana. Seakan-akan dia boleh segala benda dia boleh buat. Tapi di akhirat yamut tak boleh buat apa-apa sudah. Kemudian kebaikan dunia akan menghilangkan kebaikan akhirat. Yang kononnya kita anggap baik, lala sekali kita kehilangan kebaikan akhirat. Oleh itu dikatakan ya talibad dunya litabir tarkukad dunya abar. Ada ini terakhir. Ada nasihat seperti ini. Ya talibad dunya litabir. Wahai orang yang mencari dunia kononnya nak buat baik, tarkukad dunya abar. Engkau meninggalkan dunia itu lebih baik. Ya talibad dunya litabir. Wahai orang yang mencari dunia, ini bukan untuk keseluruhan orang. Orang yang kebanyakan tak mampu kan. Wahai orang yang cari dunia untuk buat baik, kononnya nak buat macam ni, nak umrahkan orang tua, nak hajikan apa semua, litabir, engkau tinggalkan lebih baik. Sebab kenapa? Kebanyakan kalau dah orang dapat dunia, orang tuanya sampai meninggal pun tak umrah-umrah dia. Padahal rumahnya dah renovation, rumahnya bahkan bukan 1 biji, 2 biji, dah beli banyak dia. Nanti lama ni abang tengah kembangkan bisnes lagi. Kembangkan apa, nak tunggu mak dia mati baru umrah apa. Oleh itu dikatakan, wahai orang yang mencari dunia untuk buat baik, kau meninggalkan dunia itu lebih baik. Sebab kenapa? Fitnah dunia ini sangat kuat, sangat dahsyat. Ya pasti diampuni oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Lal kabirata ma'al istighfar. Tak ada benda yang besar, dosa yang besar dengan selalu istighfar akan dapat. Dan rahmat Allah lebih luas daripada dosa-dosa kita. Rahmat Allah lebih luas daripada dosa-dosa kita. Sebesar apapun dosa kita, rahmat Allah lebih besar lagi. Janji kita betul-betul menghadap, menyambut panggilan Allah Subhanahu Wa Taala. InsyaAllah Allah kita menyambut kita dan menghadap kita dengan keluasan rahmatnya. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatina fi dinina ma ahli qudri unsa wa dzakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama warzuqil kulla halalan daima wa akhilat ulama nuhda bil khairi wa nufa kulla syarr. Rabbana aslih lana kulla syu'un wa agir rabbir ridha minkal uyun waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun waghfir wastur anta akramu man satar. Wa salatullahi tashal mustafa man ilal haqqi da'ana wal wafa bi kitabin fi linasi shifa wa 'alal ali al kirami syurafa wa la sahbil masabihil gurar. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asaq. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Baik, terima kasih jazakumullah khairan katsir atas perhatiannya. Salah silap kekurangan mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wa ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.